Fy enw i yw Ash, a hwn yw fy stori. Rwy'n byw yn rhywle gweldig yn Cymru, ac os rhaid i fi cael uh, cefnogaeth am iechyd meddynol, bydd rhaid i fi aros doi blynedd i cael therapi. Os oedd yn byw yn dinas, byddai'n cael uh, therapi within mis. A rhywbeth arall, os fi moyn gweld dentydd, bydd rhaid i fi mynd i dinas, achos bod ddim NHS slots uh, yn 5 milltir o ble fi'n fyw. Sa'n credu bod pobl yn deall um, sut mae fel yn byw uh, yn Gweldig. Mae rhaid i fi mynd ar doi bws uh, a dros doi o hanner awr i mynd i'r prifysgol. Uh, rwy'n credu bod nhw wedi anghofio am pobl sy'n byw mas fyna. Yr unig peth fi'n gofal am yw cae chwarae gwastad. Ti'n gwybod, fi'n credu bod y Cymru Ffair yn Cymru gwell. Pryd i wneud penderfyniadau, mawr neu bach, os gwelwch yn dda, cofio amdano pobl fel fi.